Hello bayasong, Shillongtir Formula Kokborok Today Target ni channel ni bwkhaktwi jotono lamsogo. Tini 7 tarik 8 mas 2024 ni salo norok mo house line jara chajagwi tongnai rok hwnkhe normal o thangdi hinwi ang samani. Jara house line chajagwi tongnai rok hwnkhe ba tini house line successful nugwi mankha five house. Tini norok five house o norok FR 59 kokmani normal o thwngdi hinwi samani nokno house line tini house line jara thangnai rok khai house line khe successful nugwi mankha. Jara ending line thwngnai rok hwnkhe ending line o maliya success. Hwnkhe jara guti thepai thwngnai rok hwnkhe ba tai aborok hai maliya, guti successful phailiya. Hwnkhe jara SR o bo maliya. Hwnkhe jara first round o simi house line o jara chajagwi thwngnai rok hwnkhe ba successful nugwi mankha. Hwnkhe guti to phailiya, ending bo phailiya. Hwnkhe haino hai tini nokni bagwi ang je mansa tubui phaikha 8 tarik 8 mas 2024, Brihospatibar ni house line norok nugwi mankha na, nokno ang video upload khe rikha, hwnkhe norok khwna house o phano chajak khe thwngdi, ending o phano chajak khe thwngdi. Hwnkhe house o phano jara chajak tongkha khe house line thwngdi, jara chajak tongkhe ba ending line thwngdi. Hwnkhe guti phano thepai thwngdi, jara chajak tongkhe ba jara guti thwngna muchung tongnai rok hwnkhe guti thepai thwngmano. Hwnkhe house line bai ending line jara chajak tongkhe ba house line simi phano thwngdi, hwnkhe ending line khe ending line thwngdi, hwnkhe successful manai hinwi ang asa khaio. Ending line phano manai, house line phano manai, abo hai hwnkhe SR o bo successful nugwi manai. Tini ni salo 7 tarik 8 mas 2024 ni salo maya phano SR o no khwna 8 tarik o khwna SR ni successful nugwi manai ang asa khaio. Hwnkhe FR o bo nugwi manai success no. House o phano manai, ending o phano manai. Jara house chajak tongkhe ba house bo target tongo, ending bo target tongo. Hwnkhe tini joto aswkno bayasong. Jotono no haino hai khulumwi hambai yapharo ang. Norok 8 tarik 8 mas 2024 ni salo Brihospatibar ni tini ni salo norok nugwi mananw successful, tei norok jotono successful no mananw wngthok.